estamos mirando como que va a llegar un tormentonón otra vez. De esas tormentas que están llegando ahorita a Zacatecas. Gracias a Dios no hubo canícula. Ahora no hubo canícula. Miren nomás que chulas nubes. Estamos bien bendecidos por Dios este año también. Ahí está el yerbal. Pura comida para los animalitos. Y allá a lo lejos se miran esas preciosísimas nubesotas. Y también quería mostrarles estos hermosos pájaros. A ver si los alcanzan a ver. Se miran bien bonitos contra las nubes negras que vienen allá. Bueno, pues vamos para Villanueva y queríamos mostrarles la vegetación, lo hermosísimo que está y la tormenta a la que vamos al encuentro, porque ahí viene una tormenta muy fuerte. Pero era necesario ir a Villanueva porque tenemos ahí un contenido que no hemos subido por falta de internet. Así que tenemos que ir a encontrar el internet donde quiera que esté. Aquí voy a hacer una paradita para mostrarles lo bonito que están las milpitas, que yo creo que ni siquiera han necesitado de riego. Muy bonito que está todo la vegetación. Se mira pero bien bonito ese tormentón que va por allá como para rumbo al Jaral, parece como al Jaral. Aquí ya nos pasó ahorita una lloviznita bien bonita. Pero miren nomás qué chulada de milpitas. Todas las labores que aprovecharon el tiempo y que les ha dado tiempo, porque también ya ha llovido más. Y a veces ya no se puede meter a las tierras, a los barbechos, pero quien aprovechó el tiempo, ahí están sus resultados. Aquí es el dueño de esta parcelita, ya lleva 2 cosechas. Esta es de maíz y ya levantó su cosecha de avena, porque sabe rotar la tierra, porque sabe aprovechar el tiempo, los climas y todo. Así que miren nomás esas nubes preciosas que les dejo ahí para que las miren. Y ahorita a ver si nos encontramos la tormenta. Me dijo una persona, haz un video mientras vas a Villanueva para que lo veamos cómo está el camino. Y dije, bueno, pues ahora que voy a Villanueva voy a hacerles un videito entonces ahí, para los que sean gustosos de mirarlo. Voy sola, voy manejando, no traigo más que mi celular. Y con ese les voy grabando aquí por si se les hace que se ve feo. Pues ahí disculpen ustedes. Pero ahí está, miren. Pura naturaleza preciosa. Eso era lo que quería que miraran, porque sí se mira muy bonito. Unas nubes muy divinamente hermosas. La gente todavía preparando sus tierras. Ahí van los tractorzones. A ver si los podemos tomar, porque como les digo, voy sola, no hay nada de tráfico, por eso voy atreviéndome a hacer esto, pero de hecho esto no se debe de hacer porque está peligroso ir concentrados en 2 cosas.
Pero ahí vamos, ahí vamos. Ya llegamos al pueblo. Los dejo y ahorita los llevo al río. Pues miren, amigos, ya ven que les dije que les iba a mostrar los ríos, el río de Villanueva. Pues aquí les muestro el río de Villanueva, pero de las calles. No alcancé la tormenta, pero la lluvia sí, digo, la corriente sí, miren. Qué bonito viene corriendo por las calles. Y bonita y limpia sin basura. Qué bonito. Para que no se tapen las alcantarillas ni nada. El agua es vida. Donde quiera que caiga es buena. Toda esta agua se junta, se acumula y se va para el río Juchipila. Ahí está, bien bonito. Ahorita vamos a darle un recorridito al río de verdad. Para que vean lo bendecido que estamos con la lluvia. Que gracias a Dios estas cabañuelas no se sintieron para nada. Bueno, pues ya llegamos al río. Miren nomás. Les confieso que mi mayor miedo es al agua corriendo, al agua, pues al agua en general. Nomás a la de la regadera no. Bueno, a veces también. Pero ahí va, miren, ahí va el río bien bonito que está todo verde también. Una toma de arriba del puentecito. De verdad, cuando les digo que las calles de Villanueva se convierten en ríos, no estoy mintiendo. Miren esto. Y es la calle. Es acá por la calle del tránsito. Ahí va el río bien grandote. Miren nomás. Adiós. Vamos a ver esa roquita cruzando el río. Vámonos. Es peligroso porque uno no sabe nunca si el agua viene de arriba con más fuerza o así. Pero pues no, creo que todo está bien. Buenas tardes. Está más fuerte acá que por allá, por donde de veras corre. Nomás que bonito, ¿verdad? Ay, sí. Bendito sea Dios que ha llovido, ¿verdad? Ay, este año ya no hubo calor. Así es. Bueno, pues aquí le dejamos. Nada más quería venir a mostrarles el río así como se los prometí. Y aquí donde desemboca la calle, ahí miren nomás cómo se ve y se escucha. Allá viene, dicen los muchachos, como el que piensa que trae lancha. Trae buenas camionetonas que saben que no se van a quedar.
Wow. Yo creo que aquí en lugar de haber hecho un vado, tuvieron que haber hecho también un puente. Porque a veces de verdad es necesario y no hay otra alternativa de carretera. Por eso el arriesgue por aquí a toparse con una roca grande o algo así. Nomás que como que ya conocen muy bien sus pasadas y no se caen de la carretera. Adiós, señor del pan. Y allá, por allá vemos unos perritos, a ver si se irán a atrever a meterse. Y si se está moviendo es porque estoy en un puente de fierro y pasan las personas y se mueve. Y aquí estamos del otro lado, donde sí hay puente aquí. Bueno, ya nos despedimos entonces. Aproveché que venía para acá para hacerles este videito. Van a extrañar a Crucito, pero para alegrarles la vista es lo mismo. Ahí les dejo. Hasta luego, y cuando venga bien llenote al 100%, a ver si me animo a grabárselos. Bye.